Yase obisi ito ya CDF Nyamacherero ntwarwa chibesa chigo chikwaga chebirasi bya sukuru Sarasini bya junior secondary school ebirasi Sarasini sukuru Sarasini chibwate chibesa chisaine million 37 ebirasi ebyo twabirule contract byaga chubwango egera abana basoe muno mwako gochaka gosebwango muneranya alikane cyanyurirwa karakini cyayikire na ndi cyayikire sukuru bona iga ubwato gegera nabo mbwate chisukuru chinyinge bo basi sukuru nyinge sana mbwate bono na ile nyoene chinaye wanchisa ini na ile jinenjire chitanyora lakini onarwa chiria chibesa muri chisa ni chibesa kwenye serikali ya toiri igo bo basi wa sukuru chinene chinyinge ye konyalekana ngakanganye ndi konyalekana twanyora chibesa nyinge ake ko bwe chinde lakini ndi chiri chiabeiroro chiri chiatokire na chitogutumia